Hola mis pequeños lectores, mis grandes soñadores. Hoy vamos a aprender el sonido de las letras del abecedario. A de avión suena A, A. Sigue repitiendo conmigo. B de ballena. La B suena B, B, B. Vamos, tú puedes. B. C de conejo. La C suena K, Ch de choza. La Ch suena Sh, Sh, Sh. D de delfín. La D suena T, T, T. Tú puedes. E de elefante. La E suena E. Lo haces muy bien. F de florero. La F suena F. Repítelo. F. G de gato. La G suena H de hospital. La H suena. Claro, no escuchas nada porque la H es muda. I de iguana. La I suena I. J de jirafa. La J suena Muy bien. K de koala. La K suena K. Muy bien. L de león. La L suena L. La L suena L. L de llama. La L suena L. M de mariposa. La M suena N de nube. La N suena Ñ de ñandú. La Ñ suena ñi. O de ornitorrinco. La O suena O. P de Perry. La P suena P. Q de queso. La Q suena K. R de ratón. La R suena R. S de serpiente. La S suena S. T de tortuga. La T suena T. U de uva. La U suena U. V de vaca. La V suena V. Muy bien. Repítela. W de guapití. La W suena X de xilófono. La X suena Y de Jack. La Y suena Y. Y por último, la Z de zorro. Y la Z suena Z.
Muy bien, pequeños aventureros, lo hicieron excelente. No olviden practicar todos los días el sonido de las letras del abecedario.